Abeebembezi boorekire okukwatwaho oku obu babaire babugaineho ab'ekitongore ekya Pathfinder ekirikuteebwamu sente aba USAID okureeba oku baakubaasa kwongyera amaani omu by'okubariirira oruzaaro n'okuhitsya abantu amakuru g'okubariirira oruzaaro. In the census of 2014, we had a population of 280 people. Right now, we have a population of 521. So it is rising. And at 15, how capable are you to look after those children that you're giving to the community? And at 15, if you give birth at 15, the child or the children you're giving birth at 15, how capable are you to model them into someone responsible or reasonable? Orukiiko oru rukoreirwe aha mbuga nkuru za disiturikiti kandi abantu abarimu abanyadiini nabo Obukama bashangire ngu abantu baingi baine enteekateeka mbi ngu waaza aha family planning eby'okuzaara nooba waabirugireho ekireeteire baingi kutiina okubariirira oruzaaro. Family planning neyamba aha maka gaitu n'abantu kwetegekera na muno muno kupulaningira amaka gaabo kurora ngu gayemereraho gata omu nkurakurana n'okweyombeka. Mbahereize ekyokurorraho ekirungi muno nti enkoko bwekuzaara obwana 20 n'endi ekazaara obwana ikumi, ekihunga obu kikwija kubuteera, enyakwine obwana ikumi neesobora kubumbatira bwona omurundi gumu, baitu enyakwine obwana 20 nikiguma neija kubumbatira ikumi, ikumi zirarange, ekisoro kibulye, omunyere gulye, osanga obwana obu bwafa bwahwaho. Covid-19 nayo nibagira ngu ekaremesa abantu baingi okutunga obuheereza bw'okubariirira oruzaaro ahabw'okwemereza entambura ekyareeteire abantu kuzaara bateetebeekanisize. Hati abantu baitu abanyakwine obulema kubanza nibaruga hara mungendo za hara muno. Obundi obu bakugenda mu health facilities abasaho nibabakaguza ebikaguzo, hati obu okaba okimanyire ori mulema kandi hati habwaki wagiireyo? Obu oine omulema nawe nazaara ayakutwekere noha? Tumuserre tumukwate ebintu nkebi. In Covid so many young girls got pregnant and it is now the community you have a responsibility to either have these kids go back to school or they get married or you give them some skilling. Obwa hati disiturikiti ya Kyegegwa eine omubaro gw'abantu abarikwingana 521,000 waagyeranisa n'abantu 28,000 abu yaabaire eine omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi n'ena. Gashakwa Philip Murangira.